Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle Sticker Driving'ın nasıl yükleneceğini ve eee Sticker Driving'ın Türkçe yamasını indireceğiz bugün. Bilgisayarınız yavaş, aman senin takan mı var? Şimdi bu dosyaya giriyoruz. Buradan şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Next. Buradan böyle. Buradan istediğiniz yeri seçebilirsiniz. D olsun, C olsun. Ben bunu D'ye yüklemek istiyorum. Ok diyoruz. Oradan next. Burayı pek fazla bilmiyorum. Bu zaten hani buraya şundan çıkıyor işte. Simgeden çıkıyor o. Buradan yüklüyoruz arkadaşlar. Bunu bekleyelim biraz. Şimdi ben kanal hakkında konuşayım biraz. Kanalda daha bir tane abone var. Daha fazla abone olmasını istiyorsanız abone ola tıklayabilirsiniz. Alttaki reklamlara tıklamanızı öneririm benim için. Tabi siz aynısını yapabilirsiniz. Daha oyunlarım var gördüğünüz gibi. Assassin's Creed var, PES 15 var, GTA 3 var. Şu oyunun ismi Ses İzi. Bir de Payday var. Şunu da şuraya koyalım hemen. Sürekli videolar yapmaya çalışacağım. Hani böyle arka arkaya gelen videolar olabilir. Hani böyle 2-3 tane video. Her gün en az 3 tane video atabilirim arkadaşlar. Şu da olsun da hemen. Evet, bu indikten sonra arkadaşlar şuna gireceğiz. Buradan oku var. E, ben size bu oyunu nerede indireceğinizi ve Scar Driving TRYMA 1.00'ın şeyini atacağım zaten. Burada da görüyorsunuz tam indirden. Evet, bu yavaş yavaş dolmuş arkadaşlar. Evet, bekleyelim şunu. Yani sesim biraz kötü gelebilir. Daha ilk video. Hastayım da biraz. Evet. D yüklüyor. Oyunuzda bir hata olursa onu videonun altında yazabilirsiniz. Hani herhangi bir hata çıkarsa hem videonun altında yazabilir hem de internetten bakabilirsiniz şeyine. Hani altta linkler atacağım için orada sorunlarının çözümleri vardır. Evet, doldu burada. Bekleyelim biraz daha. Bekle. Çok uzun sürdü ya. Normalde hemen bitiyordu. Car driving. Oldu arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz burada. Burada DirectX var. Ona indirmemiz lazım. Hani bilgisayarınızda yüklü olsa bile indirmeniz lazım. Yoksa oyun herhangi bir şekilde açılmıyor. Hani yüklüyorsunuz ama açılmıyor. Onu mecbur indirmeniz lazım. Bilgisayar kafayı yedi. Evet. Bu Microsoft DirectX, bunu indirmeniz lazım. İleri. Zaten uzun sürmüyor. Hani bilgisayarınızda fazla da bir yer açmıyor. Pardon, yer kaplamıyor. Evet, bunun inmesini de bekleyelim. Zaten uzun bir süre değil. Sticker Driving. Yaklaşık 700 MB oyun. Şimdi The Force alayım. Onu da çekerim. Bir arkadaşım tavsiye etti. Evet. Hadi dolmasını bekliyoruz bunun da. Şimdi kapatalım. Ay. Evet, hadi. Ya bok şeyim var ya. Allah Allah. Bir saat olmuyorsun. Evet. Biraz sessizlik olabilir çünkü konuşmuyorum. Benim de canım sıkıldı şunun dolmasını beklerken. Hani videoyu kapat aç diyeceğim, yani duraklatıp onda gerek yok ya ona. O hani insanın konsantrasyonu bozuluyor. Evet, bu indi. Buradan bunlar var arkadaşlar. Finish diyoruz. Böyle şimdi şey de açılacak, internet de açılacak galiba. Öyle bir şeyler var. Böyle bir durumlar var. Evet, açıldı internette. Kapatalım şunu. Şimdi bunu indirdik. Burada içinde crack dosyası var. Bu dosyaları kopyalıyoruz ve oyunu kurduğumuz yere atıyoruz. Bende D'de olduğu için buraya Sticker Driving
bin diyoruz. Win 32. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştıracak sonra bunu seçiyoruz ve en üsttekini seçiyoruz. Sonra şimdi oyunumuz kuruldu. Oyun bitti. Oradan girebilirsiniz. Şimdi sıra geldi bunu kurmaya. Bu zaten çok kolay. Buna giriyoruz arkadaşlar. Oyunçeviri.com. Oyunlar artık Türkçe. Evet, yani siz kurmaya da bilirsiniz. Hani istediğinizi yapabilirsiniz. Hani o size kalmış bir şey ama ben kurmayı deniyorum. Kurun. Bence siz de kurun. Hani Türkçe daha güzel olur. Evet, bekleyelim burada. 15 saniye diyor. 15 saniye, 15 saniye. Geçmiyor ki. Geçmiyor ki. Geçmiyor ki. 15 saniye. Geçmiyor ki. Geçmiyor ki. Geçmiyor ki. 15 saniye. Evet. Bitti. İleri. Bunu da oyunun kurulu olduğu yere. Oyun burada kurulu olduğu için ben de DD kurulu olduğu için tamam diyoruz. Kur diyoruz. Ve buradan Türkçe oyunu başlat, kurulum notlarını göster. Bunları siz seçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın.